Tabang. Tabangi ko. Palihog tabangi. Makatabang ko. Tabangan tika. Walay tabang. Dili makatabang. Nagkinahanglan ko og tabang. Moabot ang tabang. Dako nga tabang. Tabang. Tabangi ko. Palihog tabangi. Makatabang ko. Tabangan tika. Walay tabang. Dili makatabang. Nagkinahanglan ko og tabang. Moabot ang tabang. Dako nga tabang. Tabang. Tabangi ko. Palihog tabangi. Makatabang ko. Tabangan tika. Walay tabang. Dili makatabang. Nagkinahanglan ko og tabang. Moabot ang tabang. Dako nga tabang.